Osana imeo pito alunya wamanu malo lele ona osayuta Osana imeo pito alunya wamanu malo lele
Testing one, two. Testing one, two. Testing one, two. Hallelujah. Testing one, two. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise God. Testing, testing one, two. Hallelujah. Testing one, two. Hallelujah, praise the Lord. Testing 1, 2. Testing 1, 2. Praise God. Hello, 1, 2. Testing one, two. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Testing one, two. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Testing two. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Amelete tu telelunga wa ao, amaisa utaulanga pati biaine tu leita yao. Amele Praise the Lord. you lesio autafa. Tap, high five. Fire, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Talofa, talofa, talofa lava. Amele. Ia leita yao, so for the Lord told Autele le tua patalofa ya teoi. Amen.
Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise God. Alofa tule ainga le tua ile neita yao. Amen. Tungal tama maltina le fale. Tatu kalesia. Amen. Emetele fa sanga tangata na yo otafa. Fata alofa yai. Hallelujah. Wa ofia fia fa yai. Wa ofia fia wa utreva ai te oile neita yao. Amen. Malo lava le tau le nama yaso. Hallelujah. Glory. Praise God. Tapena lo loto. Praise the Lord. Tapena lo wanganga le nei tai ao. Tato woe fa afo i le vi inga o le atua. Amene. Fa mai le mau e te tai ina il tato vi inga le nei tai ao. E mau mai le salamo e lima sepulu ma le fitu. Hallelujah. Le atua ua mau lo uloto. Ua mau lava lo uloto. O te pese lava ma o fai pese nga. Amene. Ala mai ia lo umamalu. Ala mai ia le na peli ma le kitara. O te ala i le tai au. Hallelujah. Le ali ie. O te vivi i atu i ate oe i luma o le nuu. O te fai pese nga i ate oe i luma o tangata. Amene. Awa e tele lo alofa ua o i le langi. Tele vo i lo fa maoni ua o i au. Hallelujah. Glory. Ole salamo le na tu se tavita ina ua sola e se mai tavita. Tuli loa mai e lona fili. A olafi o ia ileana. Fai mai. Ele i moe ai tavita. Amene. Ele i fapupu be fefe ai. Ana. Na alanga la na vi inga ile atua. Amene. Papena voila ya te oe le nei tai au. Le ase mea na whamanui ai le atua ya te oe. Amene. Wa voi ni whapita auli na e uia. Alanga ile atua e vi ia le atua. Amene. Ia aua na i vai vai ai lau vi inga i lau atua. Tu watu tato au mos tato pese. Tu watu lau loto i lau atua. Sisi ai au lima. Sisi ai au lima i lau atua.
Awane mo tukia la wi ngai lo tua. Amen.
Sanga e o
matai maunga. Fasanga umatao tato loto au matao tato wanganga ile atua inenaitaya. Hallelujah, hallelujah. Mai tato mea faili, tato tu e pese mai le tani o pese lea. Pese ai le tali, tape mai tato mea faili. E pese fatasi mai ai. Me faili male ekalesia. Hallelujah. Fayat sautala yata mai nei tayao. Hallelujah. Le loto le faftai nei tayao. Ayaso mabayatu itiute mafaiba. Safa fenga imale kalesia ifungale malo kampani mapisinisi. Aile ngata ilea wa onga le fanau. Fe malanga inga ilunga le Allah fafta yatu loloto ile li. Hallelujah, praise God. After for ile tua sa Alofa le kalesia. Hallelujah, yolato faiba lo filima awale fasoina ole afionga le tua ilunga upenga sa failang. Vi ia leli batula ufaftai mon via lo ainga. Wa mai la ufanau. Praise God, lengata fo ile sota inga. Ainga yatu no mamao, hallelujah, hallelujah.
Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Whapale oi le vi inga, la ei oi le vi inga, awai ta tau le vi inga ia te oi. Iei le nei tai ao, mato iei whatasi malau a inga. Awa sauninga, aleluia, tu whatasi le ie, sa tapua il te ngata i le malu olona whale i le vai aso atoa. Hallelujah, le nei o mato o mai se i o mato tutu whatasi. Hallelujah, se i abatu o mato leo mara mato walanga o mato loto na i le nei tai au. Vi ia oel o mato utama ma whane ne elo suafa pa ia. Ele lanu, ele lava, ele lilo. Ai whaftai, ona ngā luenga le nganga pa ia. Hallelujah, yala ia Yesu Keriso. Mātou te tutua i le nei tāu whamanuia mai la ua fio le ia i lo a inga mafuta. Hallelujah, whamanuia lo a inga i le nei tāu. Talo mo po kalamino nei tāu, whaftai fo i le ia mo mea umasa. Iai nama yaso. Hallelujah, sa mai tō ilunga upenga te whailangi. O e lava le ia na e whaatontonu fo lau le sa o lau whanau. Whamanuia la u fio le lia i o mātou a inga le ia i lunga ole. Penga te whailangi anga le iatu la u fio i le ainga le whaatua tua ma le tino keriso. Iei le manuia o la u fio. Talo fo i nei aso i eile anga le o la u fio. Whamanuia ainga taitasi o le kale sia. Mai peresepa e o atu i tiperia. Iei lo lava anga le. La se mana onga o le kale sia. Se mana onga o ainga taitasi. Ta mawha whiloa i la ua fio. Tasi mai tātou mana ua fio le nei mantu o fo i staimil nei aso e tu wātua i le atali i mo atu no mau. Ia anga leile li ie, hallelujah, mawalono fia mawale sa olotonga. Hallelujah, ia whiloa i ai male ainga i tono ni usila. Ai fo i le vi inga i ate. Oi ono lo suafa i sufa mangala mai umatu se ma leo. Everybody says Amen. Amen. God is good. All the time. All the time. Ia mana ia tama i statou pese na alua e te whatalofa i se lima. Hallelujah. Glory. Jesus is the sweetest name I know. And he's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name. Sing again. Oh, Jesus. Jesus is the sweetest name I know. Hallelujah. He's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name. Oh, Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. We got to go tell the world. We got to go save the
Yesu Keriso lo tātou wali mo lo tātou whaola I le nei vai ngā o le tae au a wālo whiu mai, malo maliu mai. Hallelujah, vi ia le suafa lo tātou tapa au o I le langi. God is good all the time. Hatalo whai upenga te whailangi, malo le soifua. Ia hallelujah, le suafa manu malo Yesu Keriso, le suafa loloto lau tele. Mawalunga pa ia o lo tātou wali. Hallelujah. Ia whai en tātou whetapa e le nei I tu aso. Mai tala lau tus pa ia e whasilsilina le suafa o Keriso I suafa umalawa. Hallelujah. Le se suafa o awina mai ai le ola, the only name of is Jesus Christ. Hallelujah. Na o le suafa o Yesu Keriso. Ia wa awina mai ai le ola. Ile langi male lalolangi ia. Ia le atua homni atu le atua ia te lato umo ilungo o le upenga te whailangi fo in tātou mafuta. Whatalo whatu fo isi o tātou ta ma. Hallelujah, praise God, hallelujah. Tuba e atu lau te mile ua te aleiva, te alsfulu, te asutasi, te asfulua. Ia almost one, ia taimi nei tono Seattle, Washington. Fatalo fatu tama vi ia le li te lo mawalo fia malo oli. Eu foi sa au fitia foi ona le baba yatu foi le malanga le malima le oti a fa tai ia ua. Hallelujah o lo manu malo pea a haleanga o le ali. Hallelujah manuia oe malfa evangelia ia Elijah ia. Alofa tele atu tatou ainga I Samonei. Ola fou o le alofa Tunoa mo oe vi ia le ali. Ia ilanga le leita apena fo mo sa pati tai au I America. Whamanuia, ave lau pati vi ia le atua, ave le pati. Praise God. Hallelujah. God is good. All the time. Ele leile atua. Fatalo fa le kalesia I ona vaenga ese. A matamai lava I ona au se I ona iu. Ia malo le soifua. Vi ia le ali im tātou patia le nei tae au whaafo ia te ia whaatau mawha ia I lona lava mi inga manuia mea umai le angana leisi e so le atua whaasili le whaatalofa I se tasi asia I tātou le nei tae au ia whai oe mawhamulianga I le ekalesia. Hallelujah, ele manuia o le atua ia I pa ia le atua. Praise God. Hallelujah, whaatalofa atu fo I o tātou wainga mai pero sepa I tiperia. Ia oi stasi o le mwhaina mua mai sauninga nei tae ao. O angai me fo ilungo le ala ia sau atu le ala I le mano le toto le tamai maa moi. Ina ia I whaamanu ianga le atua isi o tātou ainga lotu. Hallelujah, praise God. Moni le ngang whaaftai ono o le ngāruenga sa whawhengai ma le kalesia. A o ia ilungo le taua. Hallelujah, whaale nganga e pei o le nawa yaso. Ia sapuno wa ia ia le ali. Hallelujah. Le asmeu faali le nganga pa ia oli ai lo loto fia ai lo loto. Hallelujah. Fa ia oe me sili ma e manu malo lo tia o suafa ia so Keriso. Fa ai lo atu Keriso istangata. Hallelujah. Olo tau mamao ia pele anga lei o le tua fa ai lo atu foi Keriso. Hallelujah. Ia te I lātou uma oe. Praise God. Lātou te le I maua le whaao tanga. I ia le ali. Praise God. No tala noa I le as, I le tele teimi no tala noa I lunga upenga te whailangi. Hallelujah. I le veaso na mawai atu nei ona. O le veaso nei tau le aso se fulu toru sumai. Tai avel pati mole. Ia leli. Praise God. Tatou whaalongo wa si o mia Israelu e aua le taua. O I lātou o e ita, o I lātou o e fōwale. O I lātou o la lātou wale mea na whai mai le amatanga. No usia mai leo le tala ia wale te mitonu a whapenei na mawhauwhau ai ha manu. E oti ato ai ia. E oti ato ai utaia.
Praise God. Taimi o le masina tonu ale nei, o le masina ta o atara e po atata. Praise God, o le masina es fululua. E ese ala tatou masina es fululua. Ese le masina es fululua a Israelu. O February fululima ta watu ya February ta watu ya matis fululima. Hallelujah. Ia ole masina muli la le ta atara na mafaufa ia manu. E oti uma ya e tasil tangata le ifo ia te ia. Ai ina ia baba ai mana ia lo whaalonga matato maua mai tala lea. Ina ne i whairi tangata e tasi ma mea i te ita e a eita atoa ia ile a inga. Whasolo solo atua ia uho atua ila ungaluenga wa eita ita ia. Amene. Ele leile atua. Fe au uma e mai tuspa ia fe au e te taun tatou. Whaalongolongo ai le upua le atua. Matatou whaalongolongo ma le manino. Hallelujah. Ele ai se upu se vaenga o le upu le atua se iota. Peon for mai ele ma vae se iota. O upu le afionga pa ia le atua o mea uma e aona e ola ai. Aua e taun loa la i ai. Aua ne e whatamala. A i loa fo i le mea watauna e tautala ai, tautala loa. Aua e te whalafilafia se mea. Aua te whaauma waoa a wape i ele upuna. Ia aua ne e tau mawhai e pupuni se mea. Praise God. Langa o mea nā le wali ali mai, ale mana onga. Tala noa loa pe o le tala amore tikai ia e seta. Tautala. Hallelujah. O aina manatu e tuu oe i se vaenga whapea o le malo. A oe na ostintiti wa feoti o matua. Hallelujah. Ape na i tātou. Nisi. Hallelujah. Pe e matua oti o lai o la matua. Aia le te saua o e taure taua. Ele o matua ile loto o le menata o le matua oti fale anganga. Hallelujah. Ele o matua ile loto. Aia a o oe le tupu le upu le atua i totonu i ate oe taitai e le nganga pa ia. Tautala. Ele to praise God. Les foi upu na moreskai fa mai moreskai e mafai. I se isi ala na ui mai ai le atua fa manuia le no. Ai talofa ia te oe. Awane e fa pea e te soifua. Pe te ola a o iaile mele o tatatia mai e hamanu. E matore fo ile tau tala fo steine la to wi ele o malama fo i ele porkalame. Amene. Le tau ala wala au mai ele to ina. Praise God. O le mafuanga tonu ana na fai ai oe mamasiofo. Ia e tau tala ba ai po le mafuanga na o oe o le afine wa fai ai oe. Maafa fine o le tupu, afa fine o le atua. E te tautala. Hallelujah. E te tautala. O maitala la ukamale o Potifara. Ina o musu mai tautu waina. E ele mele kufia kala moai. Alea. Ola umiti na fai fa matala e peru leila lo Josefa. Fa lo mo Potifar ola nga kali. Tala me ke kapung ye lo nguku ai halu lo. Ai vala au lo mal tupu. More wine. Mai la waina. Savali atu lo mar tamalo. Savali atu ala wa fionga le tupu. La kuwa tate fia tala noa tu se mata upu ya te oe. Hallelujah mo la umiti. Ko mai soso mai awang ilangonga mai Jesus. Hello? Mi ia le to waleva na tauna tautala i. Aele ia lu ese mal fal pui. O sa o to fo ilo na manuia fa mai Josefa sa weal. Ia e manatua au. Ta wa ya farao. Ya le lo foi pe fa fena ta wata malo e tele la tu forta malo ta ya farao
Ai ese taimi o le atua. Ale mana onga o le atua tautala. Ai whamaili tala la utus pa ia. Wa owi loa i le aso nei lo usise. Wa owi loa nei le whale tonua. Ona ua lua tausanga a lefa tua umana tua le men whai mai ai. Haleluia le e peru. O le taimi na o le atua. Amene. Ave lau pati e vi ia le atua. Ini se tautala mai me se tautala i me ai. Lama is tangata pei lao ha manu. Yen fai tala masani. Na fai le la au e tautai warte o tele na tatou ia e nofo mai whalongolongo le upo le atua. Tele o tatou e mafau i mea leanga e whatautau wailo na uso. Whatautau wailo na tua fine. Whatautau wailo na tua ngane. Whatautau wailo na ainga lotu. Whatautau wailo na ngā luenga. Hello? Ele mo mia o e te whaia se mea e whatautau wailo tangata o e o mafau mai leanga. Hallelujah. Ele leile atua. I taimi uma. Praise God. Sau ma le fia le ua tu i totonu. Wa maua se ava no ale ava noa le ua tau mawhai ai ha manu. Hallelujah. Leu tato i loa e whatautau ai moretka. Ale masina nei. Leu tato i ai tonu ale masina nei. Le masina nei na mawhau el ta mātua leo ai o tola gomeni. Ta māloa Iran. Hello? Hello? Wa leva na tāpena mai pomu mamo meo. O mea uma la tau, ele ai seisi nuu na mawhauwhau e tuu iei mea tau ia tasi ale nuu na o Israelu. A ole nuu le o Iran, ole nuu le ta ua o Peresia i tuspaia. O se malo e matuama tautia. Ole a inga tupu lea, whanau mai ta mai ti lea o kuresa. Hallelujah, na sau alu le sipito le situ, e lua. Alo? To lua lo le whanau o te maloa, alu whaapea kuresa. Ai alu whaapea ta riu len whatula i mai metai, avel pate vi ia le atua. Na e lua malo, ai tu mai a tasi al malo, amene, ono le a inga le to tasi a, e tasi a. Ai no wadu whaapele si whanau, osolo i ia, kuresa, ai oso i ia ta riu, amene, amene, praise God. Ia tala whaiso o matatou whailota, o le a inga lea, o le tala lea tua, hallelujah, o ile ta wheanga, yo tau loa manatua o manatua ia te autou, leo tau tala i Eremia e tau le nu, o te manatu i leha, manuia ai lo le malaia, ai mai e o, praise God, fitu se fulu tau sanga tau te no nofo ai, no wala tu le to e au mai o to wa sia tu le ya o to e mai o to, ele leile atua, e artala le atua ya apro amo, e no nofo lau whanau le nu ese ama vai tau sanga e fase lau, wo ese malenu, o te fa umatia nu ulea e no polonga ai lau whanau. Hallelujah. Selma na yo tato fa longa le siufonga o le atua. Uma papelonia, uma metaiele, uma fitus fulu lea. E o olole fitus fulu ia Persia. E o olole atol fitus fulu. Ai tu la i mai lo Persia. E ta il malo il pulenga ta malo o kuresa. Amene. Ia vi ia le atua. Mataulia la ole nuu lea a e tilo i ole atau Yesu Keriso i nuu ese. Ole atau Keriso i nuu ese na fatu la i ele atua o malo uma ole lalo langi wa o fusfusia o lato sulunga titi e pule au au oe. Ole atau le pule au au ole tamo nuu ese. Amene. Amene. Ele leile atua. O le atau Yesu Keriso na ui mai nu ese o le tama o nu ese whanau mai a Tamara, whanau mai a Raava, whanau mai a Ruta, whawhine ia o nu ese. Hallelujah. E iei oe, e iei tātou. Ave lau pati i le atua, fia la ia i le atua. Oli i le atua. E leiloa e Persia.
A o le ata na langa lai fai mai Isaia. Su e mali tatou tusi fa mole. Isaia e fasu mal fa, fai upo e luas furu male. Luas furu mal balu. Mal fasu lima fai mua mua. Praise God. Wa, ele maua. Fa fai upo e luas furu balu. O le fai atu ia ku resa. Ia, tau whalongo ia ku resa le wata umai. Hello? O tau whalongo ia ku resa le wata umai. O Jeremia a o Isaia, peise profeta leaf, hallelujah. Na te tala atua le winga o le tulai mai o Keriso. Hallelujah. Keriso malo. Vi ia le ali. Praise God. Ele io o atu le waenga ia e tau o profeta saitonu le nu pe o Isaia. O atu ia Eskielu o lale o tu mai oi Papelonia. Hello? Hello? Ele leile atua. E tau wala mai ali o le fai kako por kalam. Fai tau mai fa mole. O le fai atu ia ku resa. O lo ule ma moe o ia. Na te whātau nui na foi o mea uma o te loto i ai. Tasi a tangata e whātau una mea uma na o Yesu. Aya, wa whai atu i aku resa o lo leo mā moe oe. E te whātau nui na mea uma o le picture. O le ata o Yesu ke riso o le whianga inga tuai. Na ala mai nu ese, e le na o Iutaia. Hallelujah. A o le lalo langi uma. E le imaliu Yesu na o Iutaia. Na maliu Yesu e tongi ola anga sala le lalo langi uma o e fatua tua ile atua. E maua ila tau le ola e whaavavau. Abel pati e vi ia le atua. Ia e whaalongona aratangata fatua tua e maua le ola e whaavavau. Hallelujah. Ele lei le atua. Fai tau mai le e fasu lima fai mua mua. O e whaalongona leo leo mamu e le tamaloa. O le mea le e pongi sa i tangata. Hallelujah, tangata o Persia. Tangata Iran. Ia sawoe. Fai kaule Mike. Fai man Isaia. O loo whapea ona whetalai mai o le alii, i le ewa whaauina ia, o ko resa, o le ewa o tau fialo na lima tau matau, ia whaato i laloina no ui o na luma, o te tatalai na foi sulunga titi o tupu, te tala ina i ona luma o pui pui vai lua e le punitia fo i fai tuto. Vi ia le li. Se i ba ala mai. Ke le lo para me ke kilo solo ai fu. O fa fai kaurku se ke kilo solo fu. Ele fai kaurku pa ia. Praise God. Ele leile atua. I taimi uma. God is good. Wa e tau maua mai la ia. O tupu uma. Wa tu ilalo le pulenga arta malo le so se vaenga o le lolangi. O le ata o lo ke riso manu malo. Vi ia le atua. Praise God. Aya, le utato vai le malosi, le poto, le tupe, le oa, le tamau ainga. Wa ngai mai le poto. Wa ngai mai le malosi. Le wa o mai tato wa vai le nei vai tau. Leu tatou wa ile malona ave e ser ta feanga. Ma toi fa fo ile ta feanga. Ma le tala o e fau le malu e tapu ai. Hallelujah. Eu le ato le fau lo malu le fau tatou malu. Tu ia le farsala o male pelepe na fai Solomona. Tu atu le awali ia ai vevesi ai tangata o le nu ia hakaima. Ma Sakaria ia profeta ia. Mai tala akai vava ayatu to ina fekangisi ko inga vava ai la kal malu. Wale kusale malu lea male malu na fai Solomona la ia to ina boto foi. Na va ai le malu le na fai Solomona. Le na talepe ilalo e Papelonia. Talepe ai sea le fina ngalo male pule le tua kalepe. So se mea lava e fina ngalo ia ile atua. Ele ai se tu atu etete. E pule au au le atua. God is good. All the time. Fetangisi to ino tala na tu spoia tu siakai.
A lau fai mai tala tu spaia tala kai e sili le mamalu o le fale na muli muli I lo le fale na mua mua. Fale la na mua mua na fai e Solomona na fai le o al tamau a inga. Haleluya o ame uma o le ata. A le fale le ala o tova ai le fa mai a kai no mata upu mua mua fai upu e valu. O I le maunga e tama yei la au e fau le fale. Amene. O I le maunga le ale winga o le o le maunga tato o I le atua. Sa ili le la au le sa tauro keriso. Fa sa tauro lo tangata tuai. Hallelujah. Talia Yesu. Fai mali I ma faola I lo wolanga o le la au lea. O le sa tauro. A sefia muli muli mai ia tau. Amolona sa tauro. Muli muli mai ia tau. Le fauai. E leo malama lama lai baba ai Israelu le tino. Le vai atu le auro le au le lei. Le designing o le fale. Hallelujah. A o le fale le momia. Ta mai le la au o le loto nuti momoia. Hallelujah. Ma fa mawalalo. Hallelujah. E ala ya ke riso Yesu lo tato walii. Lena sa ili malo ina ya e ola ya ola ya tato wola. Vi ia le ali. Ele leile atua. Yole wo man nei vai tau. O le masina tonu ane ina faua ia tangata o ha manu le la au. E tau tau ele masina le nei. O le teimi fo ina fou ai o tola komeni. Hallelujah. O le masina le nei. E oti ai Israelu. Hallelujah. Lafo le tamalo upu maso a ia Israelu. Hallelujah. Pa mai o Israelu o le maile. O le lango mate. Hallelujah. Vai angale kaukala. Angale kaukala I me lelelei. O le mana ia lalo tautala se mele. Aua mana ia fo ila na tala. Makaule o Israelu si pai loa me uma. Amene. Ele ai senu o le lalo langi nei na tofi ai ni spai. Tasi ale nu e te falongo ar tu spai a Israelu. A mata mai a Iosefa o mai o na usu mai Iosefa e. Fai mai ka malo le fali upu ya Iosefa. Le fa mai le toina. Le fa mai le matai. Le fa mai le ali. O ko spai. Le fa mai tau mai Yesu e se awala tau te o mai ai e sa ili se mea. E langi se taua ia ai kupito. Mako ole uso. O mako ole uso e kasi io le tato lo le tala le faso marfa. Hallelujah le tusi a kenese na etala noa ile awali ile le ai e do la toni. Amene. Ai fa mai o to spai le tato wa ina wa savali le no. Ai vala aule to ya mose. Tofini tangata se fululua mai tu ainga es fululua. Tangata popoto, tangata tetele fatu, tangata atamai, tangata songa e o yasi no. Ele mo mia o te alu se mea ai kele, ele iso poto fale atua pe ke vale. Pe kawa o ko le aingo e vasti. Ai a fai e tofi o ona o mea fale nganga. Amene. E tu lai mai alo ti akono la ungar ti akono. Hallelujah. Ile taimina lilingi foi le nganga pa ia e fatu mulia o i fa manuanga le tua. Lilingi e ale nganga pa ia fa afu tu pupu Stefano. La unga Stefano tala mai Kuwait, tala mai uro I kaletai le amatanga le malanga Abrahamo. Hallelujah se ia o mai na tau ai ai ma. Hello? Hello? Ele leile atua. I taimi uma. Vai le tofi na tu ai ia Stefano ti akono. Ai la unga makua ave ia italingo le au centerini a o la lato falongo e ke le falongo ai sea e puna mai le vai o le nganga pa ia e tala fa manu yanga le atua I lo wolanga. God is good all the time. Taimi uma le wala haunga se te whango. O le atal na ata mai. Po le alma i atu e te leilo se mea. Leilo le tino. A o le whaonga ina o oe le atua. O le mea lilo. Whamanu yanga nda le atua. Whaaftaile au la unga atu I. Taun whaifoi amel pito la au fo. Sio tato pito nuu. Hallelujah. Imo sio tato a inga lotu. Wa lewo le toi whais tato lotu I la solulu. Hallelujah.
Hello? As faraile, e iai aso e tau atu ai la mai au talavou. Hallelujah, tu fatasi ni ala to porkalame wale ta pena mo tutuila, au le te whalongo mai, joyful hour. O saunga. Itu la oli oli. Itu la oli oli. O e mata i malau whanau, o omi le mea ilunga ki vi, kou maka umai, lele la e anga ingai uma ma ia talavou popoto, talavou wata mamai, talavou totoa, talavou e tautala e malosi, tautala a ele, tautala, langutu a fea koe sau fes kauloko, a ele ilo fai. Fea koe sau fai se malosi, ngale o pu o le mea, abele pati e vi ia le atua. Helelei le atua. Joyful hours, le amatamata atu inel matou fale. Hallelujah. O aifo i tangata uma o ekalesia tatou inei Samoa. Hallelujah. Fia sau e vala au atu ai. Sau leta mai titi o aita mai te fia sau. Fail fasoa sau. Le avanoa matango fia o las farai le alei so pase se toi fo i ai savai. Pe a fai o maua mai savai tatou porkalame. A fai e te fia sau. Fai lo pase se fiu mai fo i atu ai. Ia ua mamoli so sao i lunga o penga te whailang. Ele leile atua. I taimi uma. I sara eluna tupu ele meta o spai. Le o spai. Peno whai atu. O spai mata alia. Panga lea na o spai na o mea ai spai na o. A ai o mai mafua le whanua. Ai o mai whamai e sao. Oka mama ngai o a selo kau kele sao ai fa alongo fa mai ma nai ale no ai wa pala ai lei se fatu. Hallelujah. Na al fatu ve a lei se fatu moa avel pati vi ele atua. Elanga le fatu vea fo ele le telo me mole vea. Ia asola ia matou I o vai vao me a. A tongia le vea I. Ai falong wo week le vea la kala ko falong ki. Fa longo ko le si vela. Already umale au pau. O e kau falong. E kang ya ku le vea ai sai pipi. Ai la ngonga uma kwa o kwa sivil kang ya bea. Ia. Ole taksi na a upenga le manu lea. A tangi ile vea kang ele kang mai se vea kang mai le vea lai kala ko le fale o masanga. Ia va ele kang ya le vea ele o mai le lokum ia. Wo ile sa vai kala talo fatu le sunga. Hello talo fatu le ile si spai le war spai tanga tale ya tatou a ia or spai le matautia ia manuel to wasa ia ile ngalei o le atu stai metaliu mai ai ia lo manuel ainga ia o lo ia ile ngalei o le atu I sio to tina martama ia male au famuli I upolu nei ia le li mana ia tatou falongolongo praise God o lo ina le ato ia wo timose ai sauni iai ai sauni o sua e taita il malanga na me ia tua iluma famai o sua sauni to woso Salomona sau wala ukulis kamala yo fai ke lua mai mona abel kai ka ingol mele o ya silnu ele I ummi ana o tangata ia Yo tala masani ele tau fa tala ya ra ava mar tau nu ia yo la wali ia. Hello? Na fo I mai ya male tali to lua na ho. Wa mau e tatou le nu. Yosua vi ia le atua. Ia ile atua le vi inga. Wa tu mai ele atua le nu wala isi so to ola I tonu le nu. Na tu mai ya tangata wa feoti. La ngor tala le na fa ia ra ava. Wale ai so matou fa mo le ola. Matou fa longo le tala liu sua vai o matou loto anga o ia le ku kalongo mo ala wa ko ia le ngu.
Ole nu nei o matua fe meme a ina o falongo le tala e mai se o tau sopo ia maioritana. We know we are next. O matou lela so. Hello? Si pai ana o, si pai. Le mafuaina no fora ava masalamona. Maual tama o ai. Se va ai o mea ka alo ia le o nga sali ia le fa ya kwari ko ke le ilo ali. Usu salamona. Hallelujah ia ra ava maua ia. Nga leo ke le mai. Po asa se va ai halu le ai mai nu alu ile tafa malei tu o le lalolangi. Kau fekuli mai kenge makama o la e kalesia malangu Australia, New Zealand, Amerika. E faiatu loa usura ava ia usu salamona ia ra ava fae ele ngafa mauar teine oai. E mai le ai mauar tama poasa. A ole le manga kala ngor fai fi au e alu fai fi au nga. Ai langa isa ele fa nga le leilo taimi. Hallelujah, te le tautala foi ma spaia ngi mele le nga mele anga ke spaia ma kwa fale ole si ainga. God is good. Si paia lo wainga enumeratasi Israel le meta o spai. Ole taleni. Ole me alofa na mai le atua mo le nu lea. Ele le atua. Po le ale shopping center o le ale le mea le fai ai fatau. Hallelujah. O fea le marketi. Tasi ale va ai le Israel. Vai le ko ruang ngai waku. Cicilo iai. Vai tengah tele pito iai. Cicilo ka ngo kwa spai. E ka ngo kwa mawar ka ngakala ela kwe. Ngake su e Israel. Amen. E skula aqui. E ai leo nganga so ska ngaka spai a o foi lá não mai ia tunu I fafo ia tunu I o inana I lo ai mele ia ayotola komeni ai sa kaukala ngoku haleluya nana tautala ala wa halu le kalfasala la wa kwelis mawalo ele Israel lea o pomu uma ia fuafua mo ka ko wele ai se pomu. Hallelujah, le fa pe mai ia Trump ave ese au pomu ngai fa orko e fai ngi pomu fa pe ngai le mangai e kupu ai ve singa kusio e ai pe ele hano ata ale ua fou mo Israel nga maua le tala tangata le na fai o maile o lango o a hallelujah o mailo taimi nga kaukala o mailo taimi ai palasilo ilalo. Hello? Nga ta wa mai lo taimi. Ai aloe. Ai fanga lo Israel. Ele ngata yate ya fast food mal valuisi ta au ngauki a fakasi ai. Abela pati e vi ia le atua. O ese spai. Lo wainga. Talu no ta milo ke alu e la unga i fia ke spaia mai e kalesia taitasi o ke le spaia se meleanga au te falongo longo amanuia lo loto ile upu la unga i fai fiau o te vala au ia tamata ma au mai le upu le ito tonu lo loto hallelujah ke le lope fa fen ke au te lolo fale oa ele ati ele monga pea ele avea se nga oi pe yai se ele fa umati ai. Te lolo fale oa ele fale ele ai se ele fale nga ina pe ati se monga o le loto. Te umaila wa fionga. Amen. O fatu ati o mafuanga na tango ya o te niti. Hallelujah. Sa pilingo me ai kaukala nguku ilungo me ai. Kaukala ilungo me ai e oko fa ua. I mea tau mama fai tangata. Ngā makanga o mai o koukou laiki. Au laiki ki ruai poulale. Amene. Tangata ena mua amata. Ia amata o mai fata itai. Ia alango maualo tamo le hata. Ia wale toe. Abel pate e vi ia le atua. Maualo e spai. Ia e vava aila mana i o ruai poulale fuengo mea aile kalesia. Ala i e spai langa spai wabe o. O a ulea. Amene.
Amene. Ia wa aila le wa tupulunga le wa fai kongo o mea le kale si ai fai e lua i pou. Ele leile atua. Pesa mea le lea o toi tatu whanau. Kenge he, whasanga mai au kolavou. Au kou kuma ngero kou whamanga ngai ai o le whainga o pese. Hallelujah, te tui lola i tangata o mai spaya kou pese ngai whai. Si pai whainga o ioi, hallelujah, hallelujah. O te loa ana le whape whaisto o lua o luse. E toi mou luse i tangata. Hello? Hello? Wa whai ata luse i teimi uma mau pese siva. Oli le mena tau le oli le ali. E se alfia fia. Whai a ngaka. E whai a uma. Amene. Aila tava ai atu au mai o mai nei ia koki maluse lunga o penga ta whailangi. E alo wa parkis. Yo, sore ka wa kisi ka malo le. Yo mama ta ye mai masto ino preta. Sole fa mai sole. Vai le polo ka lame anga po. Ai le lo preta le mama ka makam hana. Le al temile tau le mali. Au vai mai sole papa. Fisi mar malo. Ai kisi le ulo longo olu. Ma le oli. Oli. Avel pate e vi ia le atua. E ui laina tele tala a yoasa ya ala. Ai le ino fuafusi mai le ulu ai kisi ilumo le. Ilumo o penga te whailangi. God is good. All the time. Ai awe te kisi se fua i ulu oisi kangaka. Kisi a oi le ulu o louto alua. E le leile atua. Spaina. Le masina o atara sfululua. Kupoel fala velave ya hamanu le menga ia kau mo fai kau ai i utai ya. Masinga sfululua tau ai le taitaio. Ia itaio o le Tunoa o Persia aisea o le mena lato fofoina mo Israelu. Ai a oi. O ame e fofoina mo le stangata, e fofoina mo lo tua oi, o e fofoina mo lo wainga, e fofoina mo le kalesia, e fofoina mo la ngaluenga. Tau de la au. Na orfe ei. Hello? I ia le ali. O le atua e taua lo taua. Fai ai oe mele le iei tangata la e la malama ia te oe. Tau fai e tau oe le la au. Tau fai e iei me tutupu ia te oe. Aia a o loa tua. O le atua wha maoni. Praise God. Mele ala ino utawa atu tau fai tua tua autou. Hallelujah. Le fo ino walu malanga le no walu e le on uta ue nunga upenga te whailang. No walu i taniden. Lau tami lo ngatu no uosa tua i taniden. O walu leu la unga lalo in vekako. Ole malu lut. Taimi o yuni ya yulai ya aukuso. La sauni il sauninga il po. Hallelujah. Ai vala au watu ia le faifi au taniden. Paulo fiu ta pena manuia le lua ta penanga mo le sauninga. O mea ai, o le vai malu, o a mea umo, o le wha amalo stino, au atou te popole, o le wa sauni atu taniden. Whai tu lai vai, mai i taniden e kau ilalo invekako. Me ngata ini usila. Ta pena manuia le lua sauninga. Le la mato watu. Hallelujah, tatou te mafuta. A le ua matou ta pena ina mea ai. Lo wa inga. Mena fatua ia te oe, tele o fua e te lulu. Tele o me te lulu, tele sele. A whaiaku e ulo sapasui, e ke e sauseta niden mase ulo sapasui wa apea. Ai vai e o mai whai tula, a lima i tula, ele ono i tula, o dramo mai lunga le awala. Pe ia le alatu e alu i nipia. Le alu watu le i au kilani alu i nipia, whape nale mbao o nuuia. Praise God. Hello? Aia, susu e el tavale le aimpeto o turioso pero e tofua a o ulo sapasui. Fai fofua te fire sapasui e a ai umai. Pe lua pe tolu ulo sapasui sao pe fa penga. A wa ke koe fo ia mau sapasui. Amene.
Fa pe ole au mai ai uma sa pasu. E ave se vanga na la le kanga ka o manongi a. Pe o me ye kongel au kukuila I ko kongo la ku oka. Hallelujah. Tele fo ila tatou tangata lima lelei sa pasui. A o fo inga fai falai moa. Ola. Ole ulo. O vai moa. Hallelujah. O moa. O ai kua inga vaenga ole moa. Ola iai umai ko kongo. Sa waku mo la ka woso I lunga le ka pungi. E lelei le atua. I taimi uma. Iho, so se mea e vala awai pete o foi. Fai malo tonu. Hallelujah. Fa manuia le atua. O iskanga ka fea e isu lo ke awo ko super. Ale yo suala ulo. O logo winga la ulo. E ko alwa mo el fale. O fa manuia ngana le atua. Aile ngata ya oele o oina a ole tupu a e o lau whanau. Hallelujah, matupulanga le kalesia e va ai melelei. Amen. Abale mamao le me o mai ai. Tanire na anga invegako. A ole po. Tu saule le solo a ka avale ka va ka fe waku na itina tamit. A o foi lá na foi me ai. E ia tama I ulo se iwa ai manga I ko wase singa tina ka mai ulo. Ka mai mea lai. Tu oi to tonu ina ia lelei tapuni. Malu pui me ai. Kwa le inka ko me pe o me ia sama sanga me tata ale ia me tata amen ma ko me ai. Hallelujah. Praise God. Ia mole at foi faftai tatu ai nga lelei me le ai ile olo. Tai ao sa ngata foi le o le yaso. Hallelujah me uma nga lelei me mai so se me e o mai fo I te unga farsa avel pati mo te unga farsa mi ia le ali. Praise God mi ia le atua mana ia le tatou falongolongo le tatou va spy o inano spy mai no sa amata tau fai atu. Praise God. Hallelujah. Ina ia ilo aota maiti kamaiti te ai kamai ulo. Passi a kuno mo fai out steak fish ai a falai io ole mo ma ya saki ole mo mai fea nga so fa wo ko ai ngi ako e fai le ya saki le o ka le ya saki ali io o tamaisi e fea wa ya tu tamaisi ma ulo io so yo mai tapuni ele ai Hello? Ai mai se ngutu I o te ni ti. O le kaukakala. O tau lela o le isi amatanga. Hale poku a upu ea. Nga whako a amakanga nga whai mea ai I a o hanga I mei fwoi. Sora ngai paka mea kua lele aku I o le ipu vai ingu. Ioi, kua upu. Sap, ia, o kua ko anga, kua upu whako anganga. Ai le lola mo lele aku ai o. Alu fe, awale lele ipo alu mangai. Hello? O fato vai fiar uma le fata itai fue. Eu olava fue le fata itai. Ai vai lá o io. O foi é pouco faz sign casa ela vai colo spum, vai lá. Io, ai vai foi le tui, não vai pé a urima. Vai já, se fai tato sign language pe au tu. Ai agora cala. Ei, polima. É café eu falo. Hello? Vi ia le tua. Ai ele tanga te va tu tele me ai sina fai fofua. Io che fai ai tina alu tu esau. Tele tangata eu vai esel ai le mafofau. Al na fai ele ai foi mato e kalesia ola. Hallelujah. Avel pate vi ele atua. O e tau vai mai me no spaia. Ke vai le me no spaia. O lo walu I fafo no va ai. Hallelujah. Ile vi inga o le atua. Le makaukia. Kau fekuli oso paki. Wisi kangakara ko ke vai. Hallelujah. O to e sawa o to e alu ile nu.
Toi alu ile nu una uva aya ile mele tufta foi. Au la kwa pe ha wala ise mea. Le kangi ale fai fe au inga wo fa makala mea. Pe no fa la fa talo fai fe au la uma lotu wa uma la tu spa ia le la. Ela tato fai u talo io vai le. Ko e pupura fai fe au. Se malia wale maua so file mo yel mele to fi so fa ya to ile uso wa fa ke vivi awa fa ya uma me maka maka ala ngulanga ulo ingai lewa walu ai fa maile nganga o ya te au to tonu le mena mata mata ile arena I America me kongu wa nganga e ula ya kufka foi la ngama wa malo anko fetsole wa ula o ile lo ka ula o ele ya Yesu a fa ka upaki o le siva wa ko ina kangar kamalo pupuna le pese la le pupuna e papa io sor kamalo no ngo fo ha wole ilo mai alanga pupuna kangaka o so mar kamalo lu ngo le fo o le ngo fo e pupuna kama sole ke no ngo makwa fo yakulo wango sole pia o se bale sole ma ale tala le wango fiu awa ete awa ka wale me ale tua ele achou que ele vai a mesiri le wa sa ilo kai mi mo ngo vai ai o walu lo I fafo o walatu fai mai le nganga o le tua le mea kon kale kasi ale au loku ngaka uma ya ke au ma le mea ngo vai ai tufta foi haleluya mako wo foi po kalame Emmanuel mako fefeo va vai foi le YFC o ha por kalame fai ele aise e kalesia haleluya fa longo mai tangata o samo e kusa matufu tafo ele kai mile amene a ole taimina o to e fo ia tu ai fa mai alu ia e ko o a ke alu aku ava ile mesa ia pe ole show ole masa pe ole mai kafe haleluya le malosi o ta fenga o fa manu yanga le nganga pa ia tonu le kalesia le ka wa ko haleluya so se mete al wai spy si pai le mele lei vai se o puto teo ilano a tu falongo la ngai ia el fai fe au haleluya ta ofi le loto preach out ai se sa ko la unga nga u poi se langa nga mangu wi ai lo loto au na oi ai share le u pole atua Fele me quero e falam ai, aleluia. Amém. Onde foi meu faço a aniva, faço a lua fulu, faço a teine fale alupo, aleluia. O teine plata ibao, aleluia. Praise God. Vai lá le angate le lo tata. Sole mo fa mai fe au sole, wale mau ai o le ka arkengele io o ta wita foi la ya plata I ba mananti tara mananti tara io eva ai le vi inga o le tua e ke lo afon kakalo pe amo ye fai solo makwaika ia pe falo ngile leo au solo vai pule ai ia ngabe fai ar kai meu mai solo ai na wata mai la le lo matu fa ya hana bui falo ngile leo solo vai foi le ata foi le teine fa tau po sale Maria Paual me ese Maria lang pa Maria ai Abel party ai leo fa se Maria praise God praise ele leile atua leo te tala noa ia te oile me ta ol spy lo wainga ke la como kwa pe ya le mea ia le ali ai maile taimina over aya I sa o fai u pa wal watu ai fa manu wia maile atua ya ka tia now ke le ku ual me lang o fai upu ai no fai tala ai no tau fa le anga ai haleluya no sa wa ai le bi inga o le atua awa o tilo I ai haleluya praise God o ia le kale sia faolaina haleluya awalu e kalo le pese si va ia o lumai o ke ngofo ke la kulo mai fai fiao mai lua o lumai ke le fa pela mai ngo ba kule ku fai fiao
ia ngo kuku ai le fa vale ma o la masani o le lue ma io sa vale ku o ia maka uma o pe o le fa isa flosio halo aya le fa ftai le tua e au mai ate au le fia ma le oli a mai ate o le loto tele a mai ate o le tantonu e mai ate o le anganga mautu e tau tala hai falongo mal foi pula no tau pe sulu tusia haleluya sulu tusia yone fai o tato polo kalame e se tato o le mea lea mata upa suma luar fai upa suma le balu suma le iba o le mea lea ua fa afeta ia te ia le motu o tagata awa wala tau whaalongo atu na ia whaia le na whailonga ona fetau taltalai ai lea o le au wharasaio tau te leiloa ea ua lea o ngā o tau I mea e whai ua lea o ngā o tau I mea e whai whauta ua muli atu le lalolangi ia te ia whai ai o ele mea na au mai e le atua awa ke pole po ke whai a se mea ke le I masangi ai ai a whai wai ai ma e learning a ma e whalongo I le mamalu ma le sisili ese ma le tafe ma I o wanga o whamanuanga e pei o vai tafe whai le mea e vi ia I le atua haleluya wala unga Yesu ma wala au tama fafine a Jerusalema e pei ona si atu e Sakaria tama fafine a Siona la tala no ia te oele e kalesia tala no le tama fine tala no le kalesia ola le kalesia oli le kalesia saunia le atua tama fafine a Siona fauta I loto tupu o lo ti e mai le asini o tala ia Sakaria leo wa fata unu ile asolea haleluya mo matua pisa o eta so atu ai foi so atu satani tala no atu satani ile na vaenga lea haleluya le au frasaio le au satu kaio to I ina ma au faitaulanga se kalango e kapungi nguku fai la ku kapungi nguku ese le manai o lo tape nanga haleluya lele wa fio atu le tupu wa ala langa tangata ya manuia le afio mai le suafa o le ali haleluya ya tu maule no fali o tamita haleluya ai fai mai le au forsaio tele atangata e kauka ofi au meanga e fai kele kangaka avava ai fo ele oni tangata fo ya tele tangata manuia a ole tele tangata te masani ai le tau fai atu e pe la unga ku a angiva yo ki nga fo I maka ya angiva ia mangala unga ioi fai pe oi alanga pe oi ya soi fua le afio mai le suafa o le ali o le vinga I mea o pitolunga sau pe o ngongo I lau ka vale le ilu pe matasila haleluya awal fa motu lau sau ai sau pe o kele kala la fa ya ke o po a fe e le umali what sto ina aya sa fai eta ya la fa pe ya tai me pe ele pas amen ai le si ave se alo oli le ali not a fear not the word fear, but oli. Joy to the world. Hallelujah. Joy to the Lord is my strength. Lale wa fio mai Yesu. Awa alalanga. Wa vala au tangata ai faiatu satani langa vaenga le. Se faia ye kapungi nguku. Le mafau kangakangi. Le mafau. Sai nai ua ina mala au le wa oi ta ofi o so makwale mafau kele so le me fa yo so haya ale vala au mai ale ngana mai la to nei e ngana mai ma la le winga ole upu ma le se ola yai o sa fa vasi lo wolanga pe ole ma
kiri aku ole kiki aku ole haleluia ole maa ele se me mawai aya a o ina fatumu le maa o oe haleluia ele nganga ole tua te alanga ele au noa haleluia ele mafai ele tino ele mafai se tasi ona ta ofi la walanga fauta ele tala wa me email au farsayo le wato yo mayala to tal noa le si awali ele tau tala le mai tau te lo auto wale au nga o wale au nga mai le wato fa le au nga la to wilato le aisto me to mafai wali liu le lalo langi uma mai falongo na Jerusalem matangata o Jerusalem le falau ia soifua le fio mai suafo a leu fa mai ia isi vaenga ia ua liliu ma wa muli atu le lalo langi uma wa kau le lalo langi uma e muli ale lalo langi e muli ale lalo langi avel patevi ia le atua haleluia le ise mea lato te toi mafai ia le atua lo wainga o le me te faia haleluia e te fatino ina e ave ile vi inga o le atua o le tama fafine o le kalesia filifilia o le kalesia na taina ile toto le tamai mamoe haleluia ele umi ana ia tu Yesu ai o mai mal au elenisi tangata eleni tangata itulu tangata ia itulu o le winga le tala itulu a pe afakasi tangata yuta ia ai o tangata eleni ma tangata naita o tangata helenisi alo tangata foi a pe Vaitele lo lato pito haleluia praise God leuva aiel au minko lenga wo ile taimi wo ile taimi o Yesu e falia ai lona mamalo haleluia praise God falia ile mamalu o le atua fa mai tala tangata e Filipo mali a pe mfai mato avatu mato ia Yesu mos mato wabanoa se wo mai nu ese o le ata nu ese wa enter haleluia wo mai e vivi ma falo longo ile mamalu o le atua haleluia mi ia le ali praise God fa mai Yesu ia te ilato haleluia yo to wala mai saba bali le mala malama manu o ia te o to le mala malama saba bali le mala malama manu o ia te o ame wo to fa fonga o ame wo to fa longo o ame wo to wa o ina mamai tawa le fionga le atua saba mali le ao le mala malama o le atua manu o ia le mala malama o mai le Yesu fa i wel ta talanoanga a faia sitia o nai le fonga ele sfulua fa upo tolu sfulmalua ya ko talanoa ilona mali predict hallelujah he's dead hallelujah his crucifixion hallelujah le watala noa Yesu ilona mali fa mai Yesu a faia sitia o nai le fonga ele o te to sina mai nganga yacha a faia sitia o lo tala noa ilona maliu hallelujah fina finau tangata uma hallelujah aya le wo tato wa ile maliu o keriso male mana o le maliu toi tu o keriso o lona maliu le na ia fa pe atu tato ti atu tu ina atu o lima o no es ma vai aso e tolu o te toi tu mai a faia sitia una ile fonga ele o te to sina mai nganga iacha lo wainga sitia le suafa o Yesu keriso Yesu lawa ile tu tamatau lawa ile tu tamatau o le tu e fabau a ole mana onga le o tu spaia a faia sitia o aina te sitia ina le taimine o au tatou te failo atu hallelujah famela na tala fai ma fama na tunga lo tino malo toto ya so me ai ma feinu ai ha tou te failo atu le lalangi lo maliu se yo to ya fio mai a fai sitia una il fonga ele o te to sina mai ngal pau ale me te fai sitia
Po ai tangata fai ati o vi ia leli. Peno fa matala le tu fa matala tu mo penga tu fa ilangi langa kele kai mea lo la. No wala tu ta bale ina wo fo mai pa mas ka mo wa pe o le ofu o fo le pa maolo o lo tino. Mene o pene sau ka moi. Me ke fo esa wa mai le ula fai fi au. Ma esa lo le e alu fia kam au ku mai o. Sa va kui Feli wa fa pe ka milo fa pe lo pa ka mi ngo so mai fafo. Hello? Langa Alaska, nga ole ai sale mea. Ko ka milo. Me fai hita hana ya ta wa fo ele pa fa pe ha ele. Ele ba ia mai. Alo ia mo fole le i. Hallelujah. Wo so tu lunga le tai kala Vaitele. Wo watu le va ausu, o ino wala tu le va apo ia po le va ausu po le talvan. A wala tu le va o walu le tai kala Vaitele. Te la to ia la wo leo. Hallelujah, le no fo le pito iluma. Praise God. Nei leo mate tata. Ia la fai pel tala leo wa wot. A leo te ola. Ioe, mate tata amale leo I kai me fai ai kaisi ma fai ai poka o a me fai ai piriaki ma ke kaka nga o ia ai halo ia bi ia le tua a wone fa pele nga o nga o fai au halo ioe bi ia le tua a la tu lo la o te oso tu lunga ai fa mai le tala le leo sole soma ila soma ila o mai kalfa poso wa leva o kele ko aia o a fa yatu la utala I ia le ali o la upu le na fa venga le pau wa le lo upu na fa ia ka ngaka fa ku vi ia le ali mo kapungi lo nguku yo kanga ko ngono nguku le faila le fatu taimi o la ititi sa fa me ata maiti taimi o matua sole ke iloa oe a mai kau en ka ngaka popoko mafafau e molia o so la mai makiskisinga fa fusia ai le ai se leo alo wa fusi se kangaka o le kulanga leo nga le pau me kala ngo asang e fusia se kangaka ma e ala ku io ai ngole oli o le tangata le leo avela pate vi ele tua oli o le tangaka praise God aso nga fua leo talu atuai oi le o hana elanga ele o hana lai itua ele si fa ma ku ma io le si o vai nga itu ai lai fai me te malo ia tiau so le kwai leva fa ko io so fa ele ki vai pa ma so le io le fa ko so le o le pa io vi ia le tua o kalo pa hello se va ai le meu ia lo ke pa ya io o ke pa ya hana ia lo praise God so le fa me te malo au fa ia tu ya vi ia le ali fo kapumino fike mo so ba mangaka wa fa ele fa lo morta malo o fa se kala fa apea a ma ola mamango ngofo ma fewai ele fa longo le fa se tala fa apea lo ngutu a le o fa lo mo fa tu vi ia le tu mus yo ka ngalo nguku le fa le fike so ba mangaka la ya tu aso la ititi sala ititi aso wa matua wa e matua ba ingale pa wa le kala ngamakala ngoa e fa mai so le la kele sa la fes kele la o lo ke kai ka fanga I vai ata e kele la fa kele la solulu hello o fa tela tu la solulu e falta por kalam nana malama la solua ta pena ma o futau mahana o le a solulu fa tu toso mai mar sol fanua tu atu nga utatu au pa fa tu hana tu mai lo vai tu io kule o ngangiu ku ele va silingi el kamalo wai pokor kamalo oso mai mahana fa le munga mea fa le mu io pe ia ma ole mateo ta varci nga o kai lo ave ka vale afa mai so le fa o la inga io ave ka vale ia lo mar so fa bua pi selu ile ulo le lo matua nga uto sai pipi e ia lia nana matofa ina pa ke ko mai le se fulu fa io fulu na mata fulu vi ia le tu ai vai mai sa vale ma ko sa vale ku kongo le ole a onga ngasa ma fa ia onga I vai ola ma ko losia nga isole vi ia le tu so ska mai kala vai le tamai tala no fa ia le leo
Ale ufakanga mai leo ke ala koe whalpoka la mai ukai ka I mai ata. Sita mai tala e te whai tangata malo. Ia amene vi ele ali. Fa manu ia le tu ia ke vai wala mana tala inga. E ke ka kuma va ai mai ate oi. E tu mai tau vai wa. Ai se wa matala tu ia te oso. E ola ai no nanga. Tama fa manu ia le kale sia nei tau. Mala awila upu sitia a whaia sitia oe na ilfonga ele. E te tosina, ele tosina ni a matou launga po ni a matou upulanga o lau upu. Na o matou ni a wauna whatawa. Whaile me te whina ngalo ai. Ona o Yesu, tatou tula. Tāmal tatou pese, las me ua e whaitaulanga ele nei taia, whaitaulanga marafia fia ileli. Hallelujah, praise God. Woo! E pupuna ilauanganga o te pese maosana salua Alofa na sana supulanga le malama waina suia ilauanganga e pupuna le malama mai lau taulanga mai pupuna mai e pupuna ilauanganga o te pese maosana salua Alofa la tana supulanga le malama waina suia ilauanganga e pupuna ilauanganga o te pese maosana salua Alofa la tana supulanga le malama waina suia ilauanganga e pupuna ilekoma le malama e pupuna ilauanganga o te pese maosana salua Alofa la tana supulanga le malama suia ilauanganga e pupuna ilekoma le malama Sumau le pupuna o lou manganga pa ia I lunga o le ekalesia malunga o le nei whaapoto putonga. O au whaamanu yanga ia lo mato watua le oli. Hallelujah. La wafionga whaia sitia oe na ile fonga ele. E te tōsina mai nganga ia te oe. Ele ai lava stasi na te whaia le ngaluenga. Hallelujah. O lou mana, o lou nganga pa ia. Na te tōsina mai nganga paulava leo le mātou ngaluenga o le au e whaia le mea e te whina ngalo ai. Ai ma feinu lou a inga I le areto ma le waina I le nei tae au. Whamanuia laua fio. Whamanuia whainga taulanga ese a lato taulanga whawheilo ai. Tau whea songi, pati, sisiba, hallelujah, o le tasi I le tasi. Lea wala foina le taulanga o se fluai ma taulanga ese. Whamanuia le ekalesia. Wa me u whangau ina. Hallelujah, ona oe lo watua. Matou whaia langa o lau lea a fionga e au na matou usta. Ia whamanuia iau au na tina o au na au walau e kalesia. La matou tu ua, sau atu lea lai le mana o lau toto. Whamanuia penga ta whailangi. Fo atu I le oli ma le fia. Whamanuia na io te matou ainga na asia I matou. Hallelujah le team, Hallelujah ministry, SS le nei tai ao. Ona o Yesu. Amene, ma amen. Yesu